Ekipindi kini kokere through Osoro na Neyland Furniture toro located igari ya Oru Power Building anina daraja mbili market first floor. Tutarira soko nyora ebirugu nechime sa chingia asirigori gigia mono kabisa. Noyo no muganone no mwanchi trubena. Ombogo tindi mogi sangyogo Selieta no tegi omoisi omobe Naira matoke nsene tege tore Nichire chimboto design yotore Nganjete bitoche muna engoge Rende Tobasa koreta ego sorry Njenu mubase nyameni Tote mago yere nunge yane Ombogo tindi mogi sangyogo Ontere gintere kore ure Tontie maya Linda tora ranchara mumuro Mbo sori Kobiro Nake wao? Bia mano. Buakire bono? Buakire bia. Ere buya? Bia mano. Bia kabisa? Bia. Hikwara kano moganiga koranga watu mbono? Ya, tinto miri. Tindi mogeni mono lakini tinda avera agaiga matuko mange sana. Kieni gengeli kiaga kibaba. Tinda avera agaiga. Tinda avera agaiga. Kenyoro no intuto ibrata bara lakini kieni gengeli kiaga. Osoro. Nkiogo tenaga igo kora chinsechi. Bisi jebi kwaro kwa ngombe to sijuka de nchichibe ke osechiga. Ngachibe siche sukari. Sukari te? Na kode korosira ngori ngachibe siche sukari. Ono ko sawa no muntu bwate bitina. To ko sawa yo no kiekebe. Sukari da yoba ngori aire. Kake Osoro ngachibe siche sukari. Maragobo kwangite ko ngachibe siche obo singenda kabesi eduka. Tina akana. Otagwancho ngachibe. Wano kwa mana buno muntu kaganda rali tangani twa kabese. Anero ngoli bina to kuchinyenyu liko yogo sine likairo neli tangani toranyu. Osoro. Ngare ngota getengenda gotena chiduka chia abantu kunya gusaberera. Ndike rere getabu ndike mambie getabu. Gesare maete obo mobo buna torega. No manyete stokwe ya gitweika. Tali okocha kugoncho kalero ngabano kwaranga okocha kukumana. Turikocha kwanza bachibeso nyekibwada nako. Okosaba. Koko garende chibesa. Nachire kuganyoma toche nyomba tori gocho bachete maragobo nachite ko kabesi obos. Sai nande ningote tenga nata ingange sukari. Tiga tari lazima ndo kusaba tetra nyu kada. Osoro. Kwanya ko ngomonto ngoro sali. Kwanya ko ngomonto ngoro sali. Kinkyo korasera ko ikire bana jinga kibune twa jira tambe to ikira go chibindu karigere dikora mokina ryo cha koros. Na rosire. Endo sete okoroso konyene. Kwa igure? Sasa tiga go PF. Ncho manyene ndware to Osoro. Ndakire ndagere Osoro ngigote manya komera chikonini. Otagetenku. Tinda vera aiga mono nale chitega kare sana. Abairio bwata? Ya musani onaro mbwate. Ode gochaga umuchiga lakini bono timanyiti goseniga. Niga basani naende muntu tayora twale kenyoreke musani gotatigaga. Umuchinoro yo buko byo gete kenyoreke. Nora twaro musani. Lakini tinda amoro bandimetu sunu wale. Amoro. Kirake. Muchiale ne muntu narora atekorra gotatiganjirende. Ngeze ninje. Onye nere no tango tinakomanya. Nebe miaka ya. Umate na boku ebo muntu. Woli. Ninje. Tari ya. Sese mumbro yo alengo mutambe iga. Mubaliria sinini. Nabura nyoro talinche. Lakini onye n'umuntu bumuchinga ngise go ikire nkabono uri. Ndaro na maene. Wata wanki ali kuruku? Kuruku John Paul. John Paul. Tiga ngana yo. Tiga ko nguna. Hota getengu Osoro. Ayo kwali. Ayo tatora angat. Naki Kobiro. Ayo ka. Ngak. Tawang. Ngaki ako tenende te kasitengo. Bihandu na yorate. Ngaki ba? Biandi. Ngoma na mwali. Aya. Dari komana na kikorunga. Ndata mangana maja bwana ngori kwali ngekasi. Ya singo sene ako tobanyeti ata kikasi ngori. Omwezi miko ngakere simi bwana. Aya. Ndina akata ako tambwete bwana. Aya. Ako
Bwana buja bwana ga umuntu uri. Ntakwanete umuntu gusine kazi ni cyayo ngabatenda getekazi. Aya bono unte tumbwa toka bako kabisa. Karatiga. Nero kwa karo gusine namba yamba bwate namba. Bwana gatanga tubwa tisi myochiro kwa geresi mikwa begete gusine ya sokoro ri ago kwete ngakitata. Ya na akordi kurende na asinare simyanere te yoga. Ono ngagere simyondere ngaki Osoro no murange gabo no monore. Na jiro ngagire bana. Mwakire. Karatiga toko nyara kwa pale diera tene simyo. Mubugeri nkwana na rai. Mubugeri. Igakote igasi abere tari gusinanda go. Ande ngaki na bole tia gasi no na kolete kwende na ala bora muresi. Amwagira ya. Akia wakorro yepi mae. Ngagire ga. Zaro mate. Ya sa na bana ko nya sa ko chakara ko torro kadere. Ngoma na mwale. Okakare ko so ya tari ngoma na tore. Okunya sa otoro. Karatiga toko ayoko kwana ko ka toko nyara kwa pale diesi. Sawa. Ngorangelire okotera kabegete gosensungusi. No namanyorire. Bwana. Nakiona mheshimiwa. Kazi ndio tayari. Kazi. Twasomete nere college. Ale ngosomera obwalimu. Ekenyoreka abantu bakiete college mbabire boka. Nche? No murana ro mata mwishibu okemwa. Ngorangeli eteri okemwa. Nabali nkurukugo. Ngorangeli nero ibono. Bono uri nero kolete college bono. Ayo no bwali mwa kolete. Bona kwamanyire nero yo okemwa. Nero kwale kuliga. Ngwale gotebo no mwishi tu akinia. Bona oli eteri yati yamba take. Mwishi oli bono. Ankoro ku John Paul. Nkato kumuruko okemwa. Okemwa chitagoncho kirenya sore. Agasunyunte nya sore. Akamago swechanga agaite changa. Akamanya goswali bwogoreme omushi uri nyetari nje na mokonya ango sai gatindekire. Onya tari chibesa na takurushi muguko ngamutoma tubai. Bono no akara kale gokora chigasi chichia tubai. Ndubai yakare. Bono taria. Tanya gocha. Bono ori ekeskia ento bauti. Bono muntu urago konyema onye no muntu chita kole joko liginga ninche. Era kirango nyene nere manyite. Ngezo no bosani otakete baba. Nere maite, ero metento bwate gento kiagendere tenche nere bono mai. Bone gente kiasi mwatigire tenche ndeto chake bia. Alisi mwatigire to no toko gendere. Bona tuyo mwa usa no yo mwabo. Yo no mwisho moke. Ke. Ono mwisho moke tarike golikiane. Gagocha lende. Amanya no tore naye. Monto chire tu paingo chabali bairana. Mbali kwira bakwira bara abaisilamu. Umondara enda karo mugusera na karo moria. Ori toko motegemea bono. Pi. Tingo chakana enda ero mwambe. Sawa. Hebu tuputara. Sawa. Kai hajigakia. Nanyorre gas. Kwadore. Akonte no teli bate kusingo choka. Manager bwana. Manager. Manager ko manager. Karatiga. Egasi yakurangera rwich basire ngabo manager. Tininge. Chibata nyinga bwana chiri ko zembi bichibo chimwino. Toge no kuna licha roso. Kasi mo manager kwete. Karatiga. Obo manager. Ronge yo begete ngeyo kunye bisima tata ko yande nguse. Ko beka sutru ne ane bwana. Igakoro manager. Osoro mbiyole. Agenda bagi. To basko ko beso sinini ngai no mutaka. Nyere ngako mole chisuti. Kwako bare chisuti. Bano tubweti baka jitai. Bono chine manager. Njengo jitai. Ngende biyo Osoro. Sawa. Aja kanya katika rawu bwana aja tokaenda bwana. Lakini metena nanchite. Bono gwancha nabo gwancha omuntu na no nyoro yonde gwancha mono site. Enda buoria. Egiro nyentara gwancha Right, manyinga ntara gwancha. Tairas mabwancha omuntu litukolitanga naye. Tiga kwayereria ebintu. Tiga twena ngora. Umaite ebintu babango kobeka buya. Amaisa ngo kwarore nyumba. Lakini bono, ati namba yae. Lakini ndakonyole namba yae. Singi tonde to komotei. Eka report nkarombuga tete motei. Bona maripoti okonga bona bongo motei. Kire gento na bongo motei. Like bona akoro motei. Bona nya sayo kura kurugura ri mechinere nga kwatambukire baka kwata gosoma. Arone menga arosana. Bona ngesinya sayo korenta. Tsanya motei tirimbo kuchumate mbaka naro tigante mega iga. Bona baba tigango boliri swali. Otaite bwi bangira maisa, osotaite nya sayo otigere bintu nya sayo ko bangira maisa. Bata na bukutiganya sayo lakini anda yo manyana buku ibangira go kutigera nya sayo ko bangira. Bona no pingo moika.
no pinga Yesu Ona ayo kubwati umwikarioka umwika bintu ko byanjire cisokoro cyanjire baburuke nabuke kemambe na gukinyoni kikubugaga kinyamucere kingeta maiso iga kigotogori biye namanya ritukere bakagire tetenene igo cyagota ingo cyande baba ntegerere tondora iga don't judge a book by its cover jitinda charge book by its cover nche no muntu ngote inaende kitakiri nintu tusumbogete ora nametege ntole turambona ali ataliane turambona gose nimbwata kamura kande ayabona uguchaka lyoka tokurambona kwamanya alafu kwamanya guchaka bono mete baba basweli batete mukono mutupui aurambui tokonya nge kubolia maswali bono nje ngubolia maswali bono maite na konyira abantu abange kenyoroga no mbona basubati bantagete neri ntabwati araka abantu nyome tunolega nyome baba asa taba squeeze umete bakungina abantu anakonyora mba nyome enyombe yeswai megokonyora no igento kyo musubati gombori igo nyombe mnerengiye iga mukungu te nyomba ga mukungu ta yongesa na kinkumeti inu mbali moko chimwaseri abakungu baba egento kyanyori tikonyoma na somete India ngagenda India no na bere miaka 8 ngoma kwire nango tumakerere university no na asomia ngaranga ki economy ya Uganda ngonya kugenda ribosa tigangira ne Gusii nchenge Gusii yeito muna nende county chacha no liga no ne koro tobegeti baba tigaba nongo esi abantu bamakerere ba mbali kororoka no bale tigango esiri bono ntu abantu kitakiri nturi gutaka twabeka yangangiya umuntu ara suspecting no bwati milioni nyomba achakuibere Tiango de ya ndora konyire tiga kwanse kichana ngere kama yata mata na konya ke kanyorega si hotel mata no na lego soka iga nchikoro musani ore monye no hotel ngaki kichane kingo korekerega si base kyangere go sumbwa no na lego soka iga tinte cyangereire muntu na nango tikoro mata no tigande tengende iga tinta ke sumbwa duko komera ngaki ngo na mbono nyatari kipara kire chimbe angwe galiana no paketia tokwenda iga pa hotel mata alio sibaga kofi ga siba matunda iga mesapi ai no liga no kando hotel ke bana kando hotel no liga so manje nakamugondo kuchoma ito kora iga togende bwerorere nkoro kichi account cyane nkoro kichi besa mbwate ebinto na tigere tuna mumuro minto nkoro keregento ebinto mbwate ayo boli manyi ganta ayo rankyo otige biri baba kora iga kora iga baba ancha igonte gerere mucho na wata no mo yongo kwaneke Gusii omaitege ntokumetenge na naki yon por ga koirana moisi orita koirana nyasarte kumwantere na namba ya namba ya ntagete Tegi bono nerengeni